something that is open nchonena kuti anzathu anena kuti chabwino popeza achihana mwenena kuti simtengo running mate tikuserani second vice president. Tithokoze Professor Arthur Peter Mutharika kukwanisa malonjezo ankwizana 2020 kunaito Alliance anakwizana zambiri sizinatheke. Now zimene taona Kurumpi Central is a confusion. Pamene Professor anasankha Chihana kukhala second vice president anamulemekeza kwambiri, koma zachitika Kurumpi Central ndi chitonzo kwa president wa dziko. 1941 kunali mgwirizano Joseph Stalin ndi Adolf Hitler, aliyense amadziva and even selfish. Mapeto ake anamenyana Operation Barbarossa, ubale unathera pomwepo. World War I Triple Alliance kunali Italy, Germany and Austria-Hungary. Koma Italy ndi Austria-Hungary amakayikirana, mapeto ake anagalukirana. That was the end of Triple Alliance. China ndi Russia anali pa ubale waukulu after World War II, anamenyana 1960s. Kodi zimenezi zimachitika chifukwa chani? Choyamba, magoza analusiyana. Kurumpi Central mwachitsanzo zaonetseratu afodi TPP muli pa alliance kwa magoza anu ndosiyana come 2030. Adolf Hitler ndi Joseph Stalin anamenyana 1941 chifukwa magozi analusiyana. Alliance imaonongeka if there is lack of communication. Taziona Kurumpi Central Honorable Jabi Muhango anaita transformer magezi through Minister of Energy. Mai tigaye transformer tikaike ku Chang'ombe ndi Dalina Kurumpi Central. Jabi ateka transformer afodi inapita komweko ndikumauza anthu kunena kuti transformer tabwesa ndife, boma ndife, amene uja ni nyamata wathu. There was a time TPP imapita ku msonkhano, afodi inatseka nsewu kuti Jabi asadutse. That is where the problem started. Zomera Ngwira anakwiya ndi kuyankhula zosakhala bwino pa msonkhano. So you can see kunena kuti there was lack of communication. Those alliance inatha pa zifukwa zomwezi. Zibani 9 zinasiya kukhulupirana mkanthawi kochepa. Chomwe timapempha kwa afodi komanso TPP mudziwe kuti Honorable Jabi Muhango ndi vice president wa Chipani ku Northern Region, ndi wamkulu kwambiri ku TPP kuyerekeza Chihana. Honorable Enoch Chihana ndi second vice president wa boma, koma ku TPP Chihana ndi mwana kuyerekeza ndi Jabi. Chimene chimachitika pa nkhani imeneyi, afodi ikamba kulimbana ndi Jabi zibwesa mavuto chifukwa Jabi Muhango is more powerful ku chipani cholamula. You cannot fight that type of person. Mavuto akhoza kukhala akulu kwambiri. Afodi TPP anapanga ubale wabwino, musasokoneze chifukwa cha lack of communication. Those alliance inaonongeka pa nkhani yomweyi. Mapresident azipani 8 amadera kwa chipani cha Congress. Lazarus Chakwera anakwiya ndikuwaponya patali. Mukhoza kuona kuti 2020 Those alliance italowa mboma ndi president mmodzi yekha wa zipani 9 amene anapeza udindo mboma la Chakwera. Only Saulos Chilima anamuchotsanso after 2 years, koma ma president 7 onse sanapeze mpando mboma la Chakwera. There was only Mike Gatsonga anangokhala nduna myezi yochepa anamuchotsanso. So tikamakhala tizisamala lack of communication ni vuto lalikulu. Jabi Muhango anapempha transformer kwa Jean Matana, mai tatika transformer tikaike ku Chang'ombe. Anapasa transformer anapita ndukayika ku Chang'ombe. Thereafter afodi kupita kumeneko ndikumana kuti ayi Jabi ndi mwana wanga, Jabi ndi nyamata wanga. Inuzoona afodi Jabi akakhala nyamata wanga. Jabi is senior member wa chipani cha TPP. Akhala bwanji nyamata wa afodi. Chimenecho ndi chitonzo ku chipani cha TPP. Please, inuyo mwapanga alliance ndi boma la TPP.
musambe kudelera boma la DPP, musambe kudelera akuluakulu. Jabi ndi vice president ku Northern Region wa chipani cholamula, Alfred Gangata ndi vice president ku Central Region. Same applies to Joseph Manamveka in the south and Bright Isaka in the east. Anthu amenewa ndi akuluakulu next to APM. Nde inuyo afford zona mungadere Jabi. Okay, ngati inuyo mafuna transformer, chinavuta ndi chani kukatenga yanu transformer chifukwa mukuona kuti ndi boma, right? So if you are the government, mukanangopita ukapempha yanu transformer kwa Mai Mathanga. Kodi Mai Mathanga simukuwadziwa? You could just go there ndikuwauza Mai Jabi wabwesa transformer kucha ng'ombe, ifeso tikufuna yathu tikaike komweko. Ndiye mukanatenga yanu transformer ndikuyipitisa kucha ng'ombe, ndikumalankhula kuti ayi ife ndi boma tabwesa transformer, osati transformer yanzanu. Jabi wakapempha yekha transformer through connection imene ali nayo ndi Ministry of Energy. So wakayika transformer mukufuna kunchepetsa. Zimenezo ndizosafunika bandali. Munamala bidali bangazi munamala bidali bangazi abida namazirele ogone abida woka abida kasuba umala oya ali ogodega ayo ogodega abida woka ivena abida ali bangazi we mozika ali malawi osabida ali bangazi yawo ya abida ni mozika oya ali ogodega ayo ogodega abida woka ayo abida ntudo malawi oya ayo ogodega ayo ogodega abida ni mozika. Kumbukirani kunena kuti Adolf Hitler, Joseph Stalin anali pa ubale 1941. Samakhulupirana pomaliza anamenyana. China ndi Soviet Union chimodzimodzi. Even kumayo kuno tonse alliance amamenyana chifukwa chani? Magozi analosiyana. Lero tazionanso ku Lumpini Central. There is confusion pakati pa DPP ndi Ford. So in that situation we must be very careful because history is the best teacher.